Hola, mi ilamo, Isneya Quesalic, se deletría como I-S-N-E-A-K, S-A-L-I-K, y vivo en la ciudad latina de Maguindanao, Cotabato City. La gente en esta ciudad sí hablan Maguindanao. El Maguindanao es un lenguaje criollo que tiene 80% de español y 20% de tagalog. Los nombres de 6 dialectos del idioma Maguindanao son Iranun, Maranao, Tausalaya, Tausug, Cotabateño, Tagalog. Estos son los nombres de español criollo de Filipinas. El español era incluso un idioma oficial de la ciudad de Zamboanga. Los zamboangueños están muy orgullosos de sus raíces y herencia cultural. Verás reflejos de esto en la comida, el idioma y arquitectura.